Xosə təmşə kən, çımı xosə tolışon. Mı rədə dədo deşmənon bəvindemon omə, pidəme az ıştə baxşə deşmə paybaxş bıkəm. Im şəy bo mı jon çı zo bo ofisi vığandəjone. Az bo şımə qədə videorolikon hozı kardedəbim, bo çəmə qədə əğlon, bo çəmə qədə hırdənon. Im zo be şəy. Az iminə vırəm qəte bo mı jon vığande çı Almaniyayo. Bə səbəb az pidəbim ıştə ım şoyə xəbə bə şımə bırosnım, ım şəy bə şımə nişo bıdəm. Yəni əmə jiçi kardeədə Xıdo ğarsxo mandəni bo əmə. Isə ım çı zo be ofisi bə dodo baxşəye. A dodo ım pidə jə umri bə şımə, bə çəmə hovon co baxşə bıdə. Iştə zınəyon deşmə paybaxş bıkəm. Yəni ki, dodo ilən hozı kar, yəni kəsədə hozı kardəni, tərcümon, von ni, yəni daxta, ım çiyon məşğul bedəni. Çımı ço piyəçiyonən heste ki, az kədə əvoni kardedım. Bə səbəb əvoni pidəme deşmə bə i vırə umrış bıkəm. Məsələn, ıştə çəşməki təkəm. Çumçi ki çok vindedəni jıqo. Im bıvotım ki, çımı taloye. Yəni ım talo tikə qədəli be. Yəni az ımi tə kardeədə, jıqo bıvotım, yəni çoknə şəvlo bıvotımon. Yəni tırki zıvonədə, ne to urusi umutəmone ki, bımi yubka votdən. Yəni ım yubka bo mıno tikə tanqe, əncəx çəy material çoke, az əy şodon pidəni dı-se kərə əvım tə kardə. Bə səbəb az pidəme ki, deşmə bə i vırə əy çiç bəkardım, şımənən umutənə. Im çokə, ım çəmə mol ni, çı xarici mole, bə səbəb çəy materialən ve çoke, xosə təmşə kən, az pidəmni əy şodəm, çumçi ki az vem pidəme ranqresinə oləton, vem pidə bəmı xoş omedə. Isə bə şımə nişo bədəm ki, əy çiç bıkəm. Yəni ki, az ımi bənə yubka tə kardeədə, yəni bənə şəvlo tə kardeədə, bəmı tanqe, yəni ki, bəmı xoş omdəni, çı bıvotıməni, çoknə jon dotəy. Isə bə şımə bıvotım ki, az pidəme əy jıqo təkəm. Bə şımə nişo bədəm ısə dədə. Əy peqətdəmon jıqo. Tə kardəm ki, yəni bənə şəvlo əy təkəm, əncəx əy tə kardəni. Jıqo əvım tə karde, xosə təmşə kən. Mandim ovaynə tono, dəm karde ki, ım çoke. Çı şəvloədə, yəni yubkadə bo mıno şəy bebəşe. Isə bıvənən, az hozım kardə, əncəx bə şımə kaliçiyon nişo bədəm. Çəy dı qılə, bıvən çı nezon nişo bıdənən, bıznəmon ki, jıqoşon dotə bə, bımi votən overlok, dı qılə, dı kərəşon dotə. İ kərə jə rostə riyəşon kardə, i kərə jıqo boftəşone, bımi overlok votən. Bə səbəb az ıştə doston bekardero çəğınım dı, bənə ıştə dosti rosti, yəni 16 santimetr bıvotəmon, yəni 18-16 santimetr əy okəmon. Az əvım dı vastə, ımon çı olət dotə maşinədən bedən, çı Germaniya olət dotə maşine, jıqo qılə çiye heste, bıvən nişo bıdəmon, dımi dotə vıron okarde bedə ki, qədə-qədə olətən dırıyedəni. Az ısəm ımonım dı tərəfim okardə, xosə təmşə kən ki, yəni çəmə vaxt qin nıbu. Jıqo dı tərəfim okarde. Isə çəmə çiçım mandə? Çımı doston vırə bekarde, çımı vırəm heste. Vindəjon, ımən oqət, ımən iyo mandə. Yəni har çi hozıye, çəy jintonən dotə bə hozıye, pentonədən jıqo qılə bıvotımon ki, heste. Imon kaliçiyon heste ki, az məsələn, dəzon zındəm, nişo bıdəm ki, jıqo-jıqo jon, çoknə votən çəmə zıvonədə, həni dəqijim, yəni qırdə bə çok bə çiye tanədəmon, bıvotım. Isə vindəjon, dı tərəfən hejo doynonən i curən. Isə az çımı tanədə, iyən bə şımə nişo bədəm, bədo dodo, əncəx co curə nişo bədəm ısə. Isə mandə çəmə ım yəxə çiç bəbe. Bı yəxə kardeyən bəmə hiç lozim ni. Isə bə şımə irədə dodo co qılə sıri okə. Xosə təmşə kən. Isə vindəjon ki, irədə dodom çəşmə ğışe. Yəni Soron dəvardedən, odəmi çəşon çok vindedənin. Az ve ko nom kardə de hırdəkon, bən çımı muhəndis bəm, yəni kəşəmi, hejo çımı həsilətə ğələm bə dast bəm. Esən de kompyuteri, de ğələmi ve ko kardəm. Yəni çımı çəşon bəmı ve lozim bedən. Esə tikəy çəşmək ehtiyocım heste. Bə səbəbən ki, bə şımə bıvotım ki, əmə çəşmək jəyədə bəmı hoston ni ım darzəni dəvoni. Im i. Esə bə şımə bəvotım ki, çoknə darzən səninun ki, bə şımə hoston bıbu, xosə hovon. Im siyo rang bəpe bıbu, yəni ki, çı oləti səpe kon rang heste, də ranqinə toği dote bəznimon. Esə boəmon bə darzəni diyə kəm. Boən nejon siyo bıdənən çımı ım darzəni. Vindən, xosə təmşoəkon. Əqəm az peqətım, bənə kanə vaxton ımi peqətım dənəm, aşko votəm bə tı, az ım darzəni jıqo dənoy zındənim. Çok çiki nışo bıdənən. Əncəx ım darzəni qılə sırrış heste. Çəy dı qılə dənoə vırəş heste. Yəni iqlə de kanə varianti, iyən ki, az bı darzəni koyə darzən votəm, bı koyə odəmon. Imi çı penton dəvardəmon, jıqo. Vindəjon, bənə dı xalaye çəy səpe penton. Jıqo ımi kardəmon, vindəjon. İyən dıqqə kardə, darzən beşedə əye. Az hiç zəhmət kəşdənim ki, yəni vindənim, jıqo sıxanon ni. Esə dıminə tərəfiyən bıvotım ki, az boçi həzı rəngədə toğım piyədə. Az, yəni siyo oləti, yəni sipiyən bəznem, zardən, səm ki, iyən bə şımə rədo dodo nışo bıdə ki, az iyo çiç bəkardəm. De vastə, az ım toği bırnedəm. Bə şımə nışo doy ro. Yəni ımni jıqo bəkardem, bənom iyo. Bə şımə ım ğəyçi boçino? Im ğəyçi bə şımə votem bedə ki, iqlə bəmı lozim bəbe ımini bırniyədə. Yəni ımiyən esə az bə maşin jəyədə bəkam. Esə az ə kon bə şımə nışoni bədom. İqlə çımı tanədə ə olət çoknə bəçəy, əy bə şımə nışo bədom. Ə xırdə kon ki, əy dıton ımoni bəbırnem, peşo bə maşin bəje, irədə dodo. Əvoni esə bə şımə nışo doy çımı planədə ni. Esə, xosə təmşoon, ımoniyən dı tərəf jıqo bırnedəmon. Yəni ki, iqləyən bə şımə nışo bıdəm ki, şımə dəğe ımoni çəş bıkən, qılə kaliş çımı yodo, bə şımə əyən nışo bıdəm. Xosə təmşoəkon. Jıqo şımə kədə yan bə şımə votməni, bo kəşe yan mel votdən. Yəni ki, ən çoki dərziyon de çiçi ko kardən. Sobuni oxonə kərə hışk bıkənən, ım de sobuni mı jıqo riyə bıkənən, vindəjon, jıqo. Yəni dı sobuni vastə jıqo riyə kəşe ve çok bedə, vindəjon. Əvən həmən şıştənış ıştən beşe şedə. Bə səbəb az bə şımə nışo doy ro. Yəni bə kali çımı hovon umutem bedə ki, de çiçi ko karde hostone. De jıqo qılə riyə bıkənən, jıqo, yəni bıvotım, tikə ın tərəfiyən, ə tərəfiyən jıqo bıkəmon, o jıqo. Az esə əvoni de darzəni bədotem. Yəni ımım karde, jıqo qədəli. Imoni çiç kardəmon? Imoni hejo jıqo dutdəmon ki, yəni hələ bınəmon çəmə tanədə ım çok bəçiye, ya ni bəçiye. Hejo jıqo rə-rə, yol-yoli jıqo darzən jəydəm bomi, toğon çəğın dəvonom ki, hələ bınəm az ıştənən tadi bəsəm ki, çımı tanədə ım çoknə bəmande, az reçım bəçiyem bo, yəni bəmı nibəsirem bo. Im ancəx çımı dasti koye, az de şoy-şoy ım şəy təbəkəm bıkoədə, ımiyən bə şımə bıvotım ki, yəni ım şəy hiç ki tanədə nibəbe. Imi de ğəyçiyən vırne bəbe. Ancəx çımi iqlən ko heste, de ımiyən, ım bənə lez bəye, jıqo litfə. Imiyən bırne bedə, ko kardedə, de ko karde ve hostone çım. Mağazinonədə, Cold'n'Brass votə mağazinonədə çı jıqo alətədə həvatedən. Esə boənən dıminə tərəfən əy jıqo bıdutəmon, iminə jıqo kardəmon, çəy vırə tikə dı kərə şedəmon ki, ono bo, peşo az əy bə maşin jəyədə əvoni çok-çoki obəkam, çumçıkı çı pentonu jıqo bəpe ko bıkəmon ki, dı tərəfi, əv nıçiye, çünki çiyə vırəye, çəy yaxəlığ bıvotəmon, jıqo bıvotım, jıqo məsə. Hə, jıqo, xosə təmşoəkon. Imən mən jıqo, həmən ım ğaline tikə pentonu, dıtərəfinə kardəşone materiali. Xosə təmşo kən. Isə vindəşon çanə kanə toğ şe. Isə əmə əy peqordnəmon. İlə çiyən bıvindəşon, xosə təmşo kən. Yəni ımi çı navinə ım etiketki iyo heste, əçəy peştədə bəpe bımandə, yəni həmə olətonədə. Vindən ım jıqo kardımone, çımı daston çığın bəbəşin. Əyən bıvotım ki, ım ki heste, bı nizo nişo bıdənən, az ımonım okardə. Əncəx iqlən jıqo, həni əy dı dasti dutdənim, jıqo pebəqordınim, jıqo əyən bə maşin bəjim, yəni pebəqordınim, jıqo bə maşin bədəm, çı beşə vıron vində nıbı. Yəni əv ın qədər koy bənə jintoni bəkəməni, yəni bənə hozı oləti vinde bəbe. Isə xosə təmşo kən, yəni dodo ıştə iyənən əşəy takə, vindəşon çımı daston çığın beşin, ladi bənə şavlu ıştə səmdəno ki, əy vinde bəbe. Isə az nişo bıdəm bə şımə, hələ bınənən çımı tojə şəy çok nəbedə, vindəşon, xosə təmşo kən. Həmən bənə ha tərəfi doədə jıqo. Azanım baxşə, bo şımə hozı karde, xosə təmşo kən. Vindəşon həmən geninə burnəye, həmən reçine, həmən ki, isə həvəsori, bı dı ruzə kəşə şəyən takarde bəniyon, çı materialə, çı şəy səpe. Çı şəy səpe, kon ranqədə ranq heste, bə ranqədə şavlon takarde bəniyon, şəyən takarde bəniyon. De jıqo, erə dodo, bo şımə ımru çoknə çı oləto, kanə oləto tojə çı hozı kardero bə şımə nişo doşe. Xıdo bə şımə koməq bıbo, çımı xosə təmşo kən.